i być Bogiem Chrystus. Cieszę się, że spotykamy się w tym gronie, choć to nie jest łatwy temat. Przed nami tak naprawdę bardzo trudne zadanie. Nie wiem jak Państwo, ale ja wolę, słuchajcie, księża dobroci, miłosierdzia Jezusa Chrystusa, miłości do bliźniego, szlachetnych zachowania. O tym, jak wspaniałe i piękne rzeczy czekają nas w niebie. A tymczasem dzisiaj mam rozmawiać o zagrożeniach i niebezpieczeństwach czyhających na nasze dzieci. Szczel brudny i brzydki. Nikogo nie będzie straszył, ale ja sam, szczerze mówiąc, tylko się przeraziłem, że przyszedłem pierwszy raz na prezentację. Bo są to rzeczy przerażające. Świat okultyzmu, seksualizmu. W zestawieniu z tym, że to trafia do dzieci, jest bardzo, bardzo trudne i bardzo niebezpieczne. Tym świat chce karmić nas, wciągnąć nasze dzieci do jak najszybciej. Dzisiaj mam dla Państwa prezentację księdza przygotowaną przez księdza Kostrzewa, aby dać dzieciom miłość. Ksiądz Kostrzewa przygotował swoisty przegląd turystycznych zabawek, książek, filmów, gier, które negatywnie odbijają się na charakterze dziecka i mogą prowadzić do poważnych problemów i dla dziecka, i dla nauczycieli, i dla wychowawców. Dlaczego jest wysyp tego typu książek i zabawek? Niestety jest tam popyt. I tak się akurat dzieje, że jeżeli firmy uważają popyt, to jest produkcja. Bo chcą na tym zarobić. Żyjemy w takim systemie. Klienci chcą, firmy kupują cokolwiek. To jest wartość, to co idzie. Oczywiście też trwa na innej płaszczyźnie walka z Bogiem, z Bogiem i Kościołem, czyli z nami. Dzisiaj podczas komunii ksiądz mówi, że nie z Kościołem, nie ten budynek, ale ich wspólnota jest Chrystusa. I oni z nami walczą. Czasem nie widać tego na pierwszy rzut oka, bo zło jest okrutne, ale proszę przypatrzeć się uważnie na to, co świat próbuje wcisnąć w życiu. To za nasze pieniądze. W oświeceniu po raz pierwszy zanegowano wartości chrześcijańskie. Oświecenie kojarzy się raczej z czymś pozytywnym. Dużo rzeczy ciekawych się wydarzyło, ale to też początek ruchów walczących z Kościołem wiarą. Owocem były zgubne nauki, przyróżne nauki. I marksizm, i liberalizm, czyli ideologia gender, a także zakwestionowanie niektórych kategorii dobra i zła, prawdy i fałszu. To wyjdzie, to właśnie przekonanie, że nie ma absolutnego dobra, nie ma absolutnej prawdy. Prawda też coś, co ja uważam za prawdę, a inna prawda to jest ta, co ty uważasz za prawdę. To ma zgubne skutki do zewnętrznego. To też wpływa na to, że każdy może decydować o tym, co jest dobre i co jest złe. Nawet teraz na pewno jest tak, że dzieci, które jeszcze nie mają takiego rozeznania, mogą decydować, co jest dobre dla nich. A jeżeli się rodzice z tym nie zgadzają, no dzieci mają różne mechanizmy, mogą to zgłosić. A tylko chodzi o to, żeby tak naprawdę czułych i troskliwych rodziców powstrzymać, żeby te dzieci były po prostu łatwiejszym celem. Wciskają taką brzydotę. To jest okropne, ale tak jak się sprzedali, to jest tak naprawdę nie tylko chodzi o estetykę, chodzi o rzeczy, które zanieczyszczają naszą duszę i mogą nas ściągnąć bardzo daleko. W późniejszej części będę miał parę realnych przykładów z takimi osobami, które albo zignorowały ostrzeżenia, albo nikt po prostu nie mówił. No, weszły w to zależy od tego się. Dobrze, Monster High. Pierwszy rok
Od zawsze trupia czaszka była symbolem tego, co niebezpieczne, tego, co złe, a tutaj proszę bardzo. Czaszka służyła mu kartę. W tle nie widać na moim monitorze, widać dokładnie, też Państwo pewnie w internecie, jeśliśmy przyjrzeli. Tu w tle są nietoperze i węże. Myśleć, tak, nie, to nie jest tak. To są też idealne. I to wszystko razem wzięte wskazują na symbole komunistyczne. Nie jest zabawne. Dlaczego to ludzie robią? Kolejna rzecz, która strzegowała. Pierwszy raz to zobaczyłem. Akurat moja córka dosyć niedawno przystępowała do pierwszej komunii, była w tej sukni, też był włosy. To jest przerażające. To było znalezione przez trzeba na tej portali charakterze satanistycznym. Dziewczynka w stroju pierwszokomunijnym, niewinność. Tak. Biała suknia, dodatkowo wiany symbol niewinności. Ale, no i na pierwszy rzut oka ta dziewczynka się, ale ona jest mała i ona jest brukana, bo ona wszędzie jest pełna krwi. Czarne usta to też jest symbol satanistów, że ona jest po prostu matka. I co przytula? Jaką zabawkę? Trupia czaszka. Ale to też coś symbolizuje. To, że ona przytula zabawkę, to znaczy, że akceptuje złą śmierć. Jest przerażające. Gender. Że Państwo słyszeliście o ideologii gender. Zakwestionowanie naturalnej płciowości i sprowadzenia naszej egzystencji do seksualności. Promocja homoseksualizmu, transseksualizmu. Tęcza się raczej dobrze kojarzy, czy wydarzyło przynajmniej do tej pory, bo się pojawiała po burzy, po deszczu i to takie coś kolorowe, takie niespotykane zjawisko. No teraz trzeba uważać, jak patrzymy na jest napis tęcza, tęczowe rodziny, festiwal, zabawa, kolory. Oni chodzą z takimi swoimi programami do przedszkolnych szkół. Przygotowują profesjonalne warsztaty i zabawy, żeby oswoić płciowość. Zadania mają konkretne dla nauczycieli. Nauczyciele też mają mówić o tym, że jest prawo do zmiany płci, że musi urodzić kobietą, kobieta musi się czuć kobietą i odwrotnie. Jednym z firm międzynarodowych jest taka ankieta i można sobie wybrać, tak, deklaruje, że jest mężczyzną, kobietą albo innym. Prawdopodobnie jest 8 różnych kombinacji. Nie chcę też zagłębiać, ale po prostu to jest tak jak dzisiaj też mowa. To jest po prostu pomieszanie, spoglądania rzeczy stoją po prostu na głowie. No i czytamy bajek antydyskryminacyjnych, w ramach tych warsztatów, czyli nie. Proszę Państwa, to jest tolerancja, nietolerancja i nietolerancja. Tak? To co oni robią? Nam mówią, proszę się nie unosić, tak? Proszę tutaj, tak, żeby mieli po prostu drogę do propagowania tej naturze. Tak, kuchni minut, tak? Bo to jest generalnie, to jest tak jak się dzieciom najmłodszym podaje pewne prawa. Mówi oczywiście symbolicznie tam używać, korzystać ze zwierząt. No dobrze, tam jest historia. Tutaj też nie wiadomo do końca o co chodzi, ale tej większą wersję na historię. Tata tam usiada. No ewidentnie, tak? Dwóch panów u dziecka. Kłamstwo, że dwóch mężczyzn może właściwie wychować dziecko. 100% homoseksualistów to 40%. I my zgadzamy się na przekazywanie dzieci takich panów. Ci ludzie dojrzeją, ci kobiety mają bardzo chrześcijanie. Przyznają się inni, tak? Ci wszyscy, którzy podpisują tę ustawę, ci wszyscy, którzy się na to zgadzają. Nie ma zgody, nie ma na to zgody. Jest nienaturalne, niedobre dla wszystkich. Tak, dla tych ludzi.
No i pięknie. Bardzo duża rodzina. Super, jest fajnie. Dwie mamusi, tatusiu, różne konfiguracje. Dziecko jest. No właśnie, no i gdzieś dziecko. Dziecko jest otoczone tymi ludźmi, ale samotne, bo nikt nie czuje się za to dziecko odpowiedzialny. Więc czasami tak jak mama z tatą są zajęci, coś robią i mama myśli, że tata dziękuję mamie. No właśnie, tu jest wiele gorszych sytuacji. Tak? Zostawisz dziecko w jednym domu, w drugim, trzecim. No i właśnie, tak? To dziecko też będzie zajęte, będzie trudniej kochać, oddać serce jednej osobie w dorosłym życiu, wychować dzieci. No właśnie, że mamy dzieci i skupiamy się na rozbite rodziny. Nazwijmy rzecz możliwe. To nie jest fajne, to nie jest nowoczesna konfiguracja. Ci ludzie przegrywają i nie chcą się przyznać, nie chcą, żeby ocena świata była negatywna i mówią, że to jest nowoczesność, to jest fajne, bo rozwody, bo teraz się więcej osób rozwodzi, to teraz to mniej więcej jest 50-50, pół na pół, tak? A już jest myślę, że przepraszam, dodajcie Państwo na to wystarczająco. Musimy książkę wydawać. No tak, to już widać po i grafice, i czcionce. To jest książka wykonana już. Promocja homoseksualizmu. Jak promocja homoseksualizmu? Jest Krysia, Sabina, Stefan Andrzej. Jak sobie radzą lesbijki, geje? Jak są mieć dzieci? Nie mogą mieć dzieci, prawda? No bo jak Krysia z Sabiną, tak z tego znaczenia. Otóż nic prostszego. Tu jest napisane, jak to jest, ale ponieważ dwie kobiety nie mogą mieć dzieci, poprosiło o pomoc Stefana, Stefan jest gejem. To znaczy, że nie kocha kobiet, tylko mężczyzn, to dokładnie kocha Andrzeja. Stefan i Andrzej są parą jak małżeństwo. Nie! To nie jest małżeństwo. Wy Państwo jesteście związek małżeństwa, którzy myślą o tym, którzy będą. Sakrament, który tutaj jest zawierany, to jest ten związek małżeństwa. Nie ma tak i nigdy nie będzie, żeby Stefan z Andrzejem był parą jak małżeństwo. Nigdy. A propos, gej to szczęśliwy z angielskiego, a tak naprawdę to ci ludzie są bardzo poprawieni. Zabawki bajki książki. Dlaczego trzeba zrobić w ten sposób? Bardzo, tak? Nie. Może i śmieszne, ale czy rzeczywiście? Tak. Niedługo mamy 1 listopada, 2 listopada, wszystkich świętych, liturgiczny, zaraz tak będziemy szli na cmentarz, z refleksji, będziemy się modlić o Boże naszych najbliższych. A tymczasem tutaj w tej kreskówce cmentarz jest pokazany jako przestrzeń zabawy. Tutaj jest sporo śmiesznych dialogów, dalej ludzie mieszkają. Tutaj po prawej stronie na dole no, jest osoba, która przypomina katedrę, tutaj jest krzyż. Uśpiewania autorytetów, gdzieś o tym zaczynamy, chcemy zbudować przyszłe pokolenie, bo dziecko ma się śmiać ze wszystkich i decydować o wszystkim, zero bezpieczeństwa. To jest niewyobrażalne. Kolejna rzecz, kolejny ważny problem w postaci szatana. Też dzisiaj padło, szatan jest osobowym złem. Nienawidzi ludzi, nienawidzi Boga. Zrobi wszystko, żeby być naszym najbliższym do swojego królestwa ciemności. Oddzielić od Boga. Tymczasem tutaj te takie laleczki pokazują, że to jest przyjaciel, zabawka. No i fałszywe przesłanie kolejne, że nie należy bawić, ale należy jak najbardziej stanąć szatana. To jest coś, co nam najbardziej w życiu zagraża. Nie ta choroba fizyczna, nie jakaś wolność, ale właśnie szatan, który wchodzi do naszych żyć, naszych serc, naszych dusz.
tu jest jeszcze druga sprawa, że Jezus jest pokazywany jako jeden z wielu proroków. Darcie Jezusa ludzkości. Bluźnierstwo, profanacja. Jezus nie jest jeden z proroków, jest Bogiem. Jest Bogiem, który jest Bogiem wcielony, który przyszedł, żeby nas zbawić. To jest obrazek po prostu nie do zdecydowania. Jedna z koleżanek mi opowiadała, że kiedyś na szkolnej wycieczce jej syn był w kościele. Zapraszali się, że do kościoła na się ojciec z rodzicami co niedziela. Okay. Ale akurat w tym przypadku to było bardzo ciekawe doświadczenie dla jednego z młodych chłopców, bo wszedł do kościoła się zdziwił, otworzył oczy i później się pytał, a kim jest ten Pan tam piszący? No właśnie, kim jest ten Pan? No nie wiem, to jest Jezus Chrystus, tak, nie wiem dlaczego. Że on, tak, gdzie on teraz przyjdzie, że on przyjdzie, no nie wiem, tak, ale ten młody człowiek nie wie. Być może jego rodzice nie wiedzą, być może wiedzą, o nie powiedzieli. Ten młody człowiek sobie siada w domu, ogląda takie seriale. No i jakaś tam wizja świata musi być trwała. Tak. No i co? I on ma przyjść do Jezusa Chrystusa, ma oddać mu życie. No i nie wie, że to jest właśnie ta droga. To życie, to nie będzie wiedział. Demoniczne gry. Niebezpieczne i realne dzięki grafice. Dzięki doskonałej grafice przedstawiają przerażający świat. Tutaj mamy do czynienia z satanizmem. Gracz wciela się w postaci demoniczne i grający musi współpracować z siłami zła. Ja słyszałem o takim przypadku, egzorcysta, który opowiadał, że pracował z pewnym młodym chłopakiem i w trakcie seansu ten demon powiedział, że został wpuszczony dobrowolnie. Jak chłopak doszedł do siebie, to ksiądz się go pyta, kiedy zawarłeś pacjenta? On mówi, no nigdy, no ja nie. Ale po kilku dniach zadzwonił do tego księdza i mówi, tak, jak byłem mniejszy, jak byłem młodszy, grałem w taką grę i zamiast klawisza wchodzę, to tam jest, podpisuję pakt z demonem i wtedy, prawda, wchodzę i zaczynam grę. I to było wpuszczenie demona i rozpoczęcie gry. Więc jak widać, być może nie jakieś specjalne rytuały i pełna świadomość, jakieś świece i wtedy diabeł zaproszony czuje się i wchodzi. Wystarczy mu najmniejszy tekst, żeby wejść do życia jakoś poważnie skrzywdzić. Książki. Wiele książek to jest wiele książek, które są obecnie na rynku, które są serwowane dzieciom i przerzucane nam są na treści. Znowu jak widzimy wyraźnie, fascynacja złego mamy. Po co, jeżeli mamy dobrego Boga, jeżeli świat się tym fascynuje, drukarnie nie nadążają produkować, programiści nie nadążają robić tych gier, jest reklama i jest tego, nie jest, ale jest tego coraz więcej, to jest rzeczywistość. No, książka. Kolejna książka do najmłodszych. Ja wiem, słuchajcie, że już nie jesteście w tym wieku, żebyście czytali o Anielce, tak, w którą stopniu jadą. Ale słuchajcie, wy macie pewnie rodzeństwo, przynajmniej część z was. Uważajcie, bo jeżeli wy tak jak wygraliście, czytaliście różne książki, jesteście mocni, wam się nie stało, to nie jest tak, że wszystkich wciąga, tak? Ale żeby takie nieszczęście nikogo z waszych najbliższych nie spotkało. To jest też pokazane, że diabeł wstępuje w tą Anielkę, w tą postać jest fajna, jest atrakcyjna, świat ciemności. Bardzo niebezpieczna i nieedukacyjna teza, że świat ciemności jest pozytywny, że jest to najlepsze, co da się nauczyć ciemność.
tych lektur czy książek są prawdziwe zaklęcia na cytaty z Antycznego. Ja się przyznam, dopóki tej prezentacji nie oglądałem, to nie wiedziałem, że jest coś takiego. Ja staram się czytać tą Biblię właściwie. Jak tutaj wczoraj w prezentacji podszedł taki jeden kolega i mówi, że on Oreusa codziennie czyta, jeden albo i dzień, i wieczorem, i po prostu odfiltrował te inne rzeczy. No tak, bo skupiamy się na tym, co dobre, co piękne, w Jezusie Chrystusie, na Jego Słowie i nie wiem tej rzeczy po co. No ale jak się okazuje, będąc bycie świadomym tych złych mocy może się przydać chociażby, jeżeli widzimy coś dobrego się dzieje z naszymi najbliższymi, naszymi kolegami, z bratem, z siostrą. To jest troszeczkę takie jazda samochodem, tak? Że większość z nas patrzy się przed siebie, chce wyjechać. Mało kto korzysta z tego lusterka, żeby widzieć, co się z tyłu dzieje, a trzeba mieć oczu dookoła głowy, czy że świeci. Tak samo jak tak, oczy zwrócone na Chrystusa. Ale trzeba też mieć z tyłu głowy to, że siły ciemności są i żeby była ta proporcja, to jest przede wszystkim to do przodu, natomiast też trzeba wiedzieć, że są moce, które chcą nam przeszkodzić w trwaniu wierze i słabo po prostu odciągają. Jeżeli nie podamy ręki, nie zauważamy, że coś jest nie tak, to prawda, że przegrana. I to jest grana życiowa, że się stoi. No i takie pytanie, czy to jest lektura dla dzieci? Biblia czytana, jakieś takie inne sprawdzenie dla dzieci, ale nie, to nie jest lektura dla dzieci. Co ja znaczy? A to mógł powiedzieć kolejny, jakiś serial. Nie, jest to pakowanie papieru z ciemności. Są atrakcyjni ludzie, którzy w tej popkulturze dla młodzieży mogą być jakimś wzorem, ale jakim wzorem nie są. Łyci. Kolorowe magazyny są przedszkola okultystów. Może i zabawa, ale dziecko się tym zainteresuje tego tematu. Tak czy inaczej, to jest rozpalanie niezawodności, bezkarność, brak odpowiedzialności, konsekwencji, tak? Bo to właśnie Kościół ma taką zdrową naukę, tak? Człowiek, zrobisz to, skrzywdzisz kogoś, kto chce zrobić, trzeba będzie przychodzić, wstawić straty, trzeba to robić. To jest zapewnia, że społeczeństwo jakoś się kręci, jakieś te wspólnoty są. Nie chcę sobie wyobrażać ludzi, którzy będą wychowani na takich rzeczach, gdzie w tył strony Kościoła, do nauki Kościoła, do nauki Jezusa Chrystusa, jakie społeczeństwo będzie mieli za 40-50 lat. Mam nadzieję, że pewnie dojdzie. Brawo, to jest taki portal muzyczny, tam są informacje, jest sport, prawda, multimedia, ale słuchajcie, też tam są blogi, na których można się dzielić informacjami. Tutaj ktoś pyta, czy w normalnej księgarni można kupić Biblię? Ludzie szukają. Wczoraj słyszałem, z kimś podzieliłem tym, że w niektórych normalnych księgarniach można kupić Biblię, a dla mnie to już nie jest normalna księgarnia, nie ma coś takiego. Aczkolwiek znowu, rachunek polityczny. Ludzie pytają, przyjdzie jedna osoba, zapyta, o co zapytała, druga osoba, coś jest na rzeczy, trzecia osoba, trzeba zapytać, całą 100, całą 200. Ludzie przyjdzie śpiące, że dostaniesz się służbą. Bo te firmy są postawione na zysk. Dla nieliczni właścicieli, żeby powiedzieli, nie, tak rzeczy nie sprzedajemy. A też tak, klient nasz ma, to co klient chce sprzedajemy. No to jest porażające. To jest naprawdę porażające. Tak? Mimo uśmiechniętej uczni, tak, i takiej niewinnej rzeczy, ale co się dzieje na końcu? Uśmiech nie znika z twarzy, mimo tego, że to dziecko traci życie.
wyobrażać. No ale są takie rzeczy, to się psuje, gdzieś to jest to widać. Ale słuchajcie, nie chodzi o to, że to stworzenie nie ma ust, bo mówimy też nie powinności do tego, tak? To nie chodzi o to. Ale to, co jednak jest niepokojące, to łączenie tego stworzenia z symbolami śmierci. Nie są to obrazy przyjazne dzieci. Nie są. No i dalej, pomówiliśmy sobie o tej sferze demonicznej, teraz wchodzimy do sfery zabawek dla dorosłych, tak? Prawda? Hello Kitty, który sprzedaje licencję na zabawki dla dorosłych. I przemysł pornograficzny korzysta z tych elementów, a na te strony wchodzą również dzieci. Zaczyna się od słodkiego dotka, jest pornografia i bardzo negatywne zjawiska. I są osoby, które jak mają coś takiego, to kolekcjonują i mają już fajnych kotków i szukają tam innych różnych takich właśnie Pokémon. Pierwszą drogę podstawową. Słuchajcie, ja nie będę oceniał zagrożenia tego, natomiast tutaj taka uwaga, szczególnie dla rodziców, którzy intuicyjnie czują, czy już wiedzą, że dzieciom trudno się śpi po takich bajkach przeładowanych treścią, gdzie dużo skieru, gdzie dużo krzyku. Umysł dziecka nie jest w stanie przetworzyć tak przeładowanego obrazu. Ludzie są nadpobudliwe, się zachowują dziwnie, jakieś niespokojne. Może po prostu za dużo oglądają widoki do takich rzeczy. A tutaj? No dobrze, no to są bohaterowie i patrzymy. Mista, twarda głowa i marka. Stale obchodząca się nasze. Brok, typ hormonalny. Jego fascynacja wziął przeciwność do jego samego grupę utworzoną metala. Jesse James przydobył się na głowę. Jesse James to tajemniczy zwymianie, który pragnie ukraść wszystkie żarty. Jesse James zarozumiali idący za wodą i chętnie ubierać się jak ktoś przeciwny. Właśnie o tym mówi. Ktoś kreuje to modę, wszyscy odczytane, bo chce być modnym, a nie wystawić sobie pytania, czy to jest właściwe, czy to jest dobre, to się generalnie nie podoba. Ani nie robią pozytywny bohater. Jak to wygląda? No i tutaj osoby starsze mogą sobie myśleć, o, jakieś komputerowe rzeczy, jakieś światełka tutaj na czole. Nie, no to jest ten background subwencjonalizmu. Symbol złego oka, albo przesadzenie tego znaku, etc. Więc trzeba się przyjrzeć tym rzeczom, co tak naprawdę im się świeci w tych bajkach. Monster High. Upiór to upadł dół. To jest pewna otwartość na ten moment. I to, co Ewa Hartman śpiewa, że ona zaśpiewała, ale posłuchajcie Państwo tej piosenki informującej ten serial. Karty zostały odkryte. Już mówi się wprost, że to są grupy metafory. Czy słyszysz wołanie szatana? Wołanie do krwi. Z przyzwolenia na działanie złej mocy i wprowadzenie do śmierci. Prawda? To jest tutaj. Czy upiorny, czy też sen? Niech ten klimat wejdzie w pełni. No, że takie budu. Bardzo groźne rzeczy przynajmniej na zamknij. Są takie laleczki. Zadawanie bólu na odległość. Dla dziecka to może być fajne, tak? Jak się zainteresuje, co to jest ból, tak? Poczyta. Może dostanie jakąś księgę, jak to robić. I może jakiś się temu zainteresuje, zadziała, to może bo tam koleżanka, coś czy kolega, czy nauczyciel. Nie wiem, jak to będzie się rozwijało, ale to jest bardzo wiele. Karol. Kolejny bohater. Szkoda, że trzeba na to tego czasu. Nie. Dużo tego jest. Koszmarny Karol. To jest wszystko złe, to jest studio. To jest atrakcyjne, on przysiąga. Jak ja trafiłem na ten slajd, tak czułem się jak u siebie. To jest ten świat atrakcyjny, dobre, wartościowe i
były pokazywane jako groźna siła i czary magia była pokazywana jako groźna siła i domena czarnych charakterów. Tak a propos Disney wyprodukował je ale ten Disney to już nie jest ten Disney sprzed 26 lat. Cały nas nigdy nie odzwierciedlać. Tak, zabrać dzieci, wybaczyć Panu takie obrazy atrakcyjne, ale są. Można powiedzieć, że jest tolerancyjny, że się dostosuje do obecnych czasów. Dzisiaj nawet siedziałem w pokoju z córką, i grali sobie w grę, planszowo. Dance, prawda? Ale była to taka broszura na początku tej gry i ja usłyszałem słowo Lucyfer. O co chodzi? Co to jest? No i odpowiadają, to jest taki kotek. Czy wiecie, kim jest Lucyfer? Dajcie mi tę książkę. To przyniesie mi tę książkę, ja tak patrzę. Magazyn Witch, tak, myśli sobie przedszkolny, autyzm i inne rzeczy. I to fajna gra, fajna planszowa gra, nie jakaś komputerowa i tam dużo było. I tam wiadomo, że z tymi grami to oni chcą, żeby taki przegląd co jeszcze. No i musieli być taka bajeczka o Lucyferze. No jest moda na magię, na cały świat. Ale są magie, które są fajne, bardzo bardzo szkolni. I jeżeli tutaj będzie nic ciekawego, można i opowiedzieć coś fajnego. Manga, szkoła rysowania demona. Jest napisane wprost. Szkoła rysowania demona. Ludzkość poszalała. Ludzie demonów. Po prostu poszalała. Dalej, diabeł, szkoła rysowania. Co się tu życia, to jest przybywa. To jest taki powiedzenie. Tak, że kto z nim przestaje. Po co? Do kościoła. Ugradza. Po co? To jest coś demona. No i obrzydliwe rzeczy tutaj wychodzą. Jaki z tego poczynek? Tak, no i zaczynać. Anime japońskiego słów, promocja erotyki, homoseksualizmu. Zobaczcie trzy obrazki i na razie, że ci młodzi ludzie są zbyt młodzi, to jeszcze na tym górnym obrazku są 3 dziewczyny. 2 dziewczyny po lewej stronie i 2 po prawej. Przepraszam, jest para seksualna. Młodzież, czy jak? Dziwne, to bardzo dziwne. No to jest muzyka, to jest sens. Skandal. Ja tak się zastanawiałem, czy tutaj w kościele to wypada, ale to jest część prezentacji, oryginalnej prezentacji księga Strzelu. Tutaj blisko ołtarza, w obliczu Przynajświętszy Sakrament. No tak sobie Jezus to widzi. Widzi głębiej, widzi lepiej niż my. Się bulwersuje. No słuchajcie, to co chcą zrobić, to są podręczniki dla dzieci, bo chcą przyspieszyć seks edukacji dzieci. Chcą robić to we właściwy sposób. Trzeba dzieci jakoś prowadzić, ale czy to jest właściwy sposób, żeby pisać wielką księgę książki, żeby takie obrazki były, no przecież to można z gustem zrobić, bo to jeszcze raz, że jest cel, to jest sposób. Można dzieciom mówić w kwestiach. Nie mówimy, żeby wytrzymać przyjemności, ale gdzie obraza? Pedofile poczekają na podobne inicjacje. Są spalani znowu zdrowej ciekawości i uzależnienia. Tak w internecie jest wszechobecne. 85% zagranych chrześcijaństwa i zabójstwa na czasach sławy to są osoby uzależnione od Boga. Proszę bardzo, mam się bardzo cieszę, że to znajduję. To nie to, że znalazła Chrystusa, że znalazła mi pracę, że znalazła męża, czy narzeczonego. No to jest najważniejsze, prawda? Kura zadowolona rzeczy. Nie w ten sposób. Można dzieciom, młodzieży mówić o tej sprawie. To są piękne rzeczy. Ale to jest
Słyszałem o takim przypadku. Do księdza podchodzi właśnie takie 8-9-letnie dziecko i patrzy na księdza i mówi, że ma problem, chce porozmawiać. To ten ksiądz tak trochę, prawda, z takim uśmiechem mówi, no dobrze, porozmawiajmy o twoim problemie, jaki masz problem. Problem może mieć 8-9-letnie dziecko. I to dziecko mówi, jestem wzroczony od pornografii. No i konsternacja, Kościół za Chrystus. Poważny problem. Nawet dzieci mogą być uzależnione od komórki, internet, poza kontrolą rodziców. To nie to, że bronimy tak, ludziom, prawda, jakieś takie za wcześnie, za dużo. Ci ludzie z kilka nie są po prostu przygotowani na takie rzeczy. Ubrania. Popkultura i bardzo dziwne przesłanie. Promowanie narkotyków, po co jeździć, jak można latać. Tu jest Sweet Monster, Little Monster, tak? Potworek, mały potworek, słodki potworek. Nie no, potwory, ani potworki nawet nie są słodkie. No i uwolni swojego demona. No i co wtedy będzie? Co wtedy będzie? Wolność swojego demona. Relacje później się poprawią w szkole, będziesz mądrzejszy. Ten demon spoko. Nie to, żeby ci pomagać. Na początku nawet, jeżeli będzie chciał, żebyś uwierzył w to, że ci pomoże, tak cię obłąka, że więcej zapłacisz, niż jest nikogo zapłacić. Tego przysługuje. No, te demony wchodzą też do branży spożywczej. Słuchajcie, ketchup, to jest rozwiązane. Efekty: zepsucie, utrata wiary, apatia, depresja i próby samobójcze. Co więcej, demon może nam zabrać nasze dzieci, życie, radość. 4000 prób samobójczych. Beznadzieja, bez sensu, choć może zachęta. Zespoły rokowe, bohaterowie na filmach, krew się leje. Może mam wierzyć, może nic się nie stanie, jak no właśnie, tak ludzie bywają i nie wiedzą, w jakim są świecie, nie wiedzą, jakie są realia, robią różne dziwne rzeczy. Jest to nieszczęście. Chrystus wyciągnął. Jak sobie z tym radzić? Trosce o swoje dzieci, oddać się do opieki Chrystusowi. Dbać o to, żeby Chrystus był w naszych domach, w naszych sercach. Pan Jezus będzie ratował nasze dzieci, bo są one drogi. Powiedział, do takich bowiem należy Królestwo Boże. Dzieci potrzebują naszej pomocy. Trzeba reagować na to, na co są wystawione. To samo dla naszego wsparcia i prowadzenia z tym wszystkim. Przemysł związany z samoczarną magią przesyłany jest na plan, wiarę, mieliśmy zabawek, uprawy szerokie, zwiewączki. W Chrystusie jest nadzieja. Niepodobna, żeby nie przyszłe zgorszenia, lecz wiara we mnie, przez którego przychodzą. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień amunicji zawieszono mu szyi i wrzucono go w noża, i żeby miał być wolny rzekł jednego z tych małych. Uważajcie na siebie. Kolejne proroctwo i ostrzeżenie z Pisma Świętego. Chrystus wiedział, w jakich czasach przyjdzie nam żyć. To nie jest dla Niego zaskoczenie, co się dzieje. Musimy być mądrzy korzystać z tej wiedzy, z tej siły i trzymać się razem. Będziemy wystawieni na to jest uznane. Ale oprócz duchowych możemy aktywnie poprzez chociażby stowarzyszenie Twoja sprawa zgłaszać reklamy dotyczące poczucia estetyki i etyki. Wiele reklam udało się dzięki temu zamieścić w W tym stowarzyszeniu działają też moi znajomi prawnicy, ludzie od PR-u, marketingu. Wiedzą, co zrobić, jak zareagować, żeby władze odpowiednie komitety wycofały reklamy. Wiele firm, mnóstwo, wiele włożonych firm, które straciły ogromne środki. Musiało wycofać reklamy, bo taki przyszedł na nas. Także słuchajcie, jest nadzieja.
jest taka sytuacja, że jakbyśmy